Lanons bann premye ka COVID-19 dan pei ti byensir anmenn bokou lenkyetid pour laspe lasante, kot priyorite ti pour anpes sa viris propaz parmi popilasyon. Nou'n vwar kot sa pandemi in ravaz lekonomi pei, prensipalman bann biznes, e ziska ozordi i annan ankor ki pa ankor kapab rekipere. Dan progranm ozordi, nou vwar en pe laspe biznes ki pour zot, tou ti konmans avek desizyon pour ferm lafrontyer, e depi sa, tou ti pran fon. Zanmen mon'n pans dan keksoz koumsa. In fact, it was a shock, you know. Osi pour biznes touris, is something ki tou Seselwa ki envesti la, ki laplipar Seselwa ki zot envesti ladan, ki zot pa ti ekspekte konmsi pour annan sa lenpak. Zis en viris ki pou afekte lemonn antye, you know, which is a shock for all of us. Avan COVID, nou ti pe fer byen parey bann lezot landrwa. Nou annan 10 lasanm, ou kapab dir nou ti annan wit lasanm ki ti plen avek touris. Ler COVID in arive, ditou. Ni en touris ziska la. Depi Mars last year. Nou ti annan enn de Seselwa ki ti abitye vini depi avan, ki zot ti pe vini kot nou. E zot ankor pe... La kot nou, nou annan enn de, wi, be selman i annan bann ki'n koupe akoz ki zot osi, ki zot annan zot problenm ekonomik la zot osi. Ou kapab dir preske 100% biznes in desann net. Lo La Digue nou depan 90% nou bann biznes i baz lo tourism. So, nou'n ganny afekte en kantite, e la pour le moman, i annan en kantite biznes ki pa operational, i annan ki menm fermen, e i annan ki si keksoz pa pick up pour fermen dan petet sa mwan la e in the next few months. Ou'n travay dan en serten biznes pandan tre lontan, dan mon fanmir, nou annan en group ki nou pe manage, e laplipar bann konpanyi i ganny afekte, e nou bann gran anplwayer, so i difisil ler ou war ki ou income pa pe vini, sa source of income from one day to the next vin kot zero. So, bezwen travay en pe ek ou rezerv, e se sa ki en pti pe ki ti fer sitiasyon tre difisil pour nou. Ti vreman en challenge, konmsi ki ou pe pas preski en an fer zis damage control ek finans ou konpanyi pour fer sir ki ou kapab esey anplwa ase dimoun pour asir sa kontinite ou biznes apre, me an menm tan, ou napa okenn income pe vini, e ou war zis sa larzan pe ale, pe ale, pe ale, ou pa konnen kan egzakteman biznes pou repran. So, psikolozikman difisil, selman nou, vwala, nou bezwen realize osi tou dimoun dan menm sitiasyon, e nou bezwen solider. La Dolce Vita is now 6 years we are open. So obviously, starting from the beginning until all what happened with the pandemic situation, obviously there is a drastic change in the sense we lost a lot. In the terms of percentage, we can say 90% of our business drops down. We have another branch at Beau Vallon. Beau Vallon obviously suffered more than this one here because already we are a bit touristic place, which no tourists. Beau Vallon was really affected. Ti annan en pe letan nou'n asiz en kou lakaz tou, akoz tou keksoz ti bezwen ferm net. Nou pa'n kapab desann. Apre i annan bann travayer osi ki la, war. Zot sipoze lo poursantaz bann travayer isi la. Si napa travay, zot pa ganny peye. Zot pa vini, yes. Pa vreman, selman zot gran, zot konnen, wi, ya, ya. Parey nou Desanm lannen pase, ti en pe lo pik. Apre, sa ki'n arive osi, bann zafer konmansman Zanvye, keksoz i tonm en pe. Avek sa kantite biznes ki ti pe ganny afekte, gouvernman ti pran desizyon pour asiste bann biznes ki ti bezwen atraver progranm FA4JR, me sa osi ti annan son konplikasyon. Nou, definitivman, nou ti mazinen nou kalifye, akoz nou pa ti, nou went from hero to zero an lespas 24 er. Napa pli okenn kliyan in vin Sesel, e nou biznes i en biznes parey en DMC, nou call, nou annan en business model ki ou a call en commission agent. Setadir ki nou fer nou bann booking lotel, nou aranz transfer, me laplipar nou larzan se bann booking lotel, e apre, nou income i sorti bann booking lotel ki nou fer zis en 5% lo la. So, definitivman, nou ti dir nou lekor, nou ti kalifye, so nou'n fer tou bann demars administratif, nou'n fer request, nou'n esper bon pe letan, preski plis ki en mwan depi lanons Prezidan pour nou ganny dir ki nou pa pou ganny ede akoz swadizan nou ti annan bann sufficient fund dan labank. Mon dir, be sa i absolutely unfair, akoz nou pa ti zisteman pran dividann pour nou kapab reenvesti, e nou pa ti konnen konbyen letan sa viris ti pou met nou biznes anba e pou paraliz nou biznes. Me zot ti pran tro letan. Zot ti, preski 4 mwan avan nou gannyen, be sa i reprezant preski 16 milyon roupi pert. I ti unfair akoz nou annan nou bann counterpart, bann konpani ki fer similer travay ek nou, bann lot DMC isi Sesel, ki ti ganny led. Nou war bann gran lotel five star letranze, ki nou konnen pour dir pa met tou zot larzan Sesel. Mon pa pe konplenn lo la. Selman mwan, la sa ki mon pe konplenn, se ler sa bann dimoun ki in ganny sa led, e mwan konpani ki Seselwa 100%, i pa'n ganny sa, e ki ganny afekte direkteman. So, i ti en gro lenzistis. Lakonpannyen in la pour so many years, in fer tou sa larzan atraver lannen, e konmsi li menm li osi, i pe vini pour vin rod asistans FA4JR, les sa pour en lot pli pti lakonpannyen, petet ki pe pli nouvo, oubyen pe pli struggle, et cetera. Nou pa'n ariv la en fason mazik, en fason privilezye. Tou kot nou'n arive, i en travay dir. E nou ti tre transparan ek nou bann finans. Nou gard tou nou bann envestisman Sesel, nou'n kontribye en ta, nou en gran taxpayer, e mon krwar ki normal, ler ou'n kontribye otan pour pei, e i pa konmsi ki nou pa en group enternasyonal, parey mon ti dir, nou annan nou limit. Nou annan nou limit, ek sa roupi osi in perdi son valer, ok, sa bann ki ti generate en pe euro, nou'n ganny en pti pe lo exchange rate. Me nou pa konnen konbyen letan sa lakriz, e parey mon dir, nou'n dan enn deza. Dan en ka lakriz nasyonal, ou pa pe al gete, ou pa pe ekspekte ki en msye ki'n travay dir, en group ki travay dir pour increase value dan son pei, pour dir ki i bezwen fer sakrifis tou sa larzan ki'n gannyen pandan tou sa bann lannen, alor ki Lerop ou dan en sitiasyon koumsa, gouvernman takes over. Eski fer ki en ta konpani ki pa ti deklar zot taks tou sa letan, i ganny peye FA4JR e ki nou, nou pa pou ganny led? Nou ti pe travay lo sa larzan ki nou ti annan last year. Apre nou ti ganny asiste avek gouvernman pour sa, pour Me, Zen, Zilyet, konmsi pour sa 3 mwan. Epi nou ti krwar touris ti pou ki amelyore, fwa Out, Septanm, Oktob, Novanm, Desanm. Selman still, direkteman i afekte ou konman en biznes, plis ki ou travayer, akoz si ou pa pe ganny okenn income. It's worse now than back then. Yeah, akoz avek, anyway, lannen pase nou ti pe ganny lasistans for about approximately 6 months. So, apre dan sa 6 mwan, ti napa sa kantite ka COVID ki nou ti pe gannyen an se moman, espesyalman lo La Digue, la ki nou'n ganny en high rise dan bann ka. Yeah, dan bann ka, yes. So, mon kapab dir, it's worse. Finalman, en komite o nivo ti ganny met ansanm pour kordin reouvertir airport. Sa, avek lekspektasyon ki sekter tourizm i repran, anmenmtan anmenn reveni pour rezerv ki Gouverner Labank Santral ti pe dir in ariv dan rouz avek en to lesanz ki eleve. Pa akoz nou pa war en diferans dan nou lanmen ki lekonomi i normal. Tou keksoz i bon. Non. Keksoz pa bon li dan lekonomi. Akoz ler nou al lotel, nou war, si nou al dan en restoran, eski nou war touris akote nou? Non. Nou'n konmans fer kanpanny, nou dir tourism, wi, met keksoz lo nou lasyet. Bon, ozordi nou kapab pe asize ek nou lasyet. Napa touris pe debout obor nou pour met sa manze dan nou lasyet. Mon napa ankor mo pour eksplik piblik ki degre difisil nou lekonomi ladan. I difisil, nou lekonomi i dan difikilte etrwat. Nou, nou war sa toulezour nou dan travay ki nou fer. Ler nou war exchange rate pe monte, nou asiz obor nou computer, nou dir zot ankor 10 sou, 40 sou. I fer nou latet fer mal. Ler nou al laboutik, nou tann dimoun i dir, Be mon ti abitye pey 500 roupi pour sa bann keksoz. La in ariv 1200, 1500 roupi mon bezwen tire dan mon pers. Pour nou, i fatig nou. Se ki arive avek sa bann dimoun ki war ki zot pe perdi resours. So sanmenm sa ki nou pe dir, i enportan. Ou konnen ler i annan en realite, i gou anmize. Be nou bezwen ganny konpran sa lanmizman i baze lo kwa. I pa paret ki sa premye pa pour rebatir sekter tourizm ti pe mars parey prevwar, avek lakantite viziter ki ti mwens ki avan. La serten biznes ti bezwen adapte. So nou ti bezwen al dan lezot pei ki en pti pe pli pre avek nou isi. Ti annan problenm diri, delwil, petet disik osi tou ti form parti ladan. So nou bezwen donn priyorite keksoz de baz. So nou, en bon pe keksoz in parey bann keksoz dan bwat konserv, bann, konnen bann lezot keksoz ki en supermarket i servi. So nou bezwen koupe, menm lo kote fri, nou bezwen koup en pe fri, legim, bann spesyal ki nou fer vini, nou bezwen koupe tou la, zis pour nou donn priyorite sa larzan ki nou pe gannyen, zis pour allocate keksoz manze de baz. We try to cope with the takeaway, which we was always operating. Well, right now, not too much. We go to 20 to 30 order a day, not, doesn't replace what we was doing before, but at least we have some coverage for some expenses which actually change in, because electricity goes up, all the materials what we buy goes up with the foreign exchange problem. So obviously this is a surplus that affect our business, like my business with all the business. Menm ki nou bann fridge osi, nou bezwen ki tenyen, ki met li off. Savedir tou nou bann expenses ki ankor la li. Selman bann dimoun zot krwar konmsi ler ou annan en biznes ki ou napa expenses, all these expenses stays. Ti pe anploy 250 dimoun kot Kreol. E July 2020, nou ti bezwen fer redundancy 150 dimoun, ki si nou ti, lo Kreol selman, wi, wi, atraver group osi, nou bezwen fer osi bann redundancy, nou bann lotel, nou pran desizyon. Ler nou war ki ti annan sa bann second wave Lerop, dan bann Desanm 2020, Zanvye 2021, nou ti war nou pe al ver lot lockdown, Lerop in al an lockdown, la nou dir, be, i pa ti sa ki nou ti expecte, nou fer nou de lotel. Me pour Kreol, wi, nou, an Zilyet 2020, nou ti bezwen malerezman fer 150 nou staff redundant, nou ti bezwen fer li en pe pli vit, e nou ti bezwen fer en sonm pli larz, akoz nou ti perdi tro larzan. Selman, avan nou pran sa desizyon, mon ti an kontak avek Lenstiti Guy Morel, ki ti ansarz program SETS, e mon ti fer sir ki tou nou staff ki depar ti pou at least ganny en garanti, zot pou ganny zot reminerasyon, malgre sa bann redundancy. E mon ti vreman kontan pour war ki nou ti lobou met tou nou staff dan program SETS, e mon remersye osi ankor enn fwa Lenstiti Guy Morel. En lot largiman ki bann dimoun i vin avek, Msye Albert, i dir toultan dan bann sitiasyon parey, se bann dimoun anba. Bann dimoun anba ki zot lo teren, zot ki pe fer lakonpannyen reisi, ki ganny afekte, par egzanp, zot ki ganny fer redundant, zot ki ganny koup saler, tandis bann o dan zestyon, par egzanp, parey ou, zot reste ase konfortab, zot saler pa ganny koupe, ou konnen, ou konpran? Ki ou reaksyon lo sa? Nou'n fer koupir saler across the board, bon, myself included, pour esey sustain kontinite nou konpannyen, akoz i enportan pour nou kapab sirtou. E non, i pa dimoun anba. E an zeneral, dimoun ki annan bann saler pli elve, tou nou bann saler ki ti pa anba 10 000 roupi, nou pa'n koupe. Nou pa'n koupe akoz nou konnen ki kou lavi in ogmante. So, non, nou touzour fair avek nou staff. E pa konmsi ki nou fer diferans ek bann pti staff. Zis ti en matter ki nou pa kapab non pli fer tro dan santimantalite, me nou fer li vreman fair by nou staff. Parey mon ti dir, mon'n fer sir personnelman ki sakenn staff ki nou ti fer redundant ti kontinyen ganny reminere kot SETS. Saler ti sipoze ganny koupe 40, 50%. Nou pa'n fer li. Maximum, nou'n koup saler ti 20%. 25, sorry. Pli ou al anler, pli enportan, pli sa percentage i ganny koupe, pli enportan. E nou ti fer li ant 25% ziska 8%. Nou annan bann pozisyon management ki nou osi nou'n bezwen fer redundant akoz sa osi. Non, mon krwar nou'n byen fer e nou'n pa'n ganny bann major complaint lo mannyer nou'n fer li. Of course, ler ou fer redundancy, i pa fasil akoz dimoun i pran li personnelman. Dimoun i krwar mwan, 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 akoz pa li. E sa i ariv partou, bon, moman i en nesesite. An menm tan ki sa sitiasyon ti en kosmar pour serten, lezot ti vin avek lide inovativ, e la nou ti vwar nesans serten biznes. Nou anvi met nou pei dan en pozisyon pli dinamik. Manzai, en aplikasyon digital ki with the aim of ganny plis akse avek manze. Kot i fer en landrwa, en food outlet, parey nou annan several on board la. Met son manze online, kot ou kapab vini, ou access sa manze osi very easily, and ou annan opsyon pour, of course, fer ou peyman online. And apre, nou pran sa manze from sa landrwa, nou anmenn li kot ou. Nou war en need dan sa market ki la, and from premye lockdown, la apre nou'n lanse. So, nou ti lans le 7 Zilyet 2020. Mon krwar ti pou actually en pti pe pli challenging pour kapab lans li an deor sa letan, akoz la i annan en necessity ki'n bezwen ganny met par sa ki la. Kot i ti en good time pour kapab met sa biznes lo son lipye and fer li thrive osi. Menm avan COVID, ti en keksoz popiler deor. Now it's time pour Sesel osi kapab ganny enjoy sa benefis. Wi, en kantite pei dan lemonn i annan sa servis, Sesel napa. Akoz nou pa konmans sa? Prezan, i ti en challenge pour nou konmans sa, vi ki premye personn pa konnen, e still bokou dimoun pa konnen si sa i egziste. Dimoun i call ou, i demann ou ki bor ou ete, ki bor ou klinik i ete. An realite, nou napa klinik. Nou, nou baze lo semen, ou kapab dir. Nou mobile, zis mobile nou. Mwan ek mon madanm ki dokter, nou ti etabli li an Fevriye lannen pase, 2020. Mon pa kapab dir ti perfect timing. Nou pa ti kapab fonksyonn plen, ou kapab dir, vi ki COVID in tyonbo nou dan milye semen. Nou ti ganny en pe problenm ek materyo ki ti ariv nek an Septanm, menm si nou ti order boner. Ver milye Oktob, nou'n about kapab konmans travay full. Nou napa en average, be selman i annan de zour ki nou annan de, i annan de zour ki nou napa, i annan de zour ki nou annan senk. Basically, nou annan en app apele V-School. Well, it's a platform and i available lo Android, iOS avek web also. E sa platform li menm li, nou'n devlop li en an pase, dan letan, bann letan COVID ti'n konmans tape. E nou ti'n konmans li akoz nou ti'n tande ki en bon pe marmay zot, well, la sitiasyon ledikasyon ti'n dir ki bann marmay kapab refer zot laklas akoz sitiasyon mannyer ti ete. So sa app li menm li, i en keksoz ki kapab ed teachers, marmay apre paran, akoz nou'n fer li dan en fason kot i interaktiv. Sa teacher i kapab fer, anvoy son bann notes, diferan form, from documents to audios and videos. And i kapab fer video sessions avek son bann etidyan. So rezon ki nou, nou pe focus lo aplikasyon telefonn i akoz 99% dimoun zot mars avek zot telefonn partou kot zot ale. And nou konnen pou kapab ed dimoun dan en ta fason, akoz parey la COVID, zot annan en ta restriksyon lo bann keksoz parey pa tous kanmarad or bann keksoz koumsa. So i ede pou fer en pe sa contactless transition konmsi. Nou annan en ta nide nou, and the biggest one ki mon kapab dir ou, i ti pou kapab ede pou fer lekonomi marse li menm, which is basically mannyer pou fer larzan digitally konmsi marse. And i ti pou en digital wallet ki preski en bon pe pei i annan. Me Sesel, mon pa konnen akoz ki nou pa pe bouz lo sa laspe. And letan nou ti pe koz avek enn de dimoun, zot in dir nou zot pe travay lo la, me selman pou ankor dan 5 an. Me keksoz pe ariv la konmela, nou pa kapab esper 5 an arive pour nou konmans bouze nou osi. Met mask, limit lakantite dimoun dan en landrwa, gard distans e sanitize lanmen, i aprezan vin bann latas ki partou pou bezwen swiv. Sa i bann mark ki sa pandemi in kit deryer. Lokasyon, la ou gete, bezwen fer plis sakrifis pour nou peye. Bezwen tenir en pti pe plis letan tou. Pa vreman pli tar, pa dan 5 er, akoz bis i konmans, tou dimoun i ale, ou war. Wi, kliyan i pa parey avan li. Akoz pa tou dimoun ki anvi vini pour ankor bouy anndan. Bezwen vin enn, de, trwa, ou konpran mwan. Akoz i annan vye dimoun osi tou ki pa kapab vini, bezwen fer bann spesyal pour zot. Zis lokal. In redwir en kantite ou kliyantel. Wi, redwir en pe. Akoz i annan ki pa pe travay, wi. I annan ki fer dan bann landrwa, bezwen fer zot bann kart tanzantan, zot pa pe war zot. Alo? Yes. Bonzour, sa va, wi. Non, ou kapab vini, ou kapab vini, ou kapab vini. Ya, kapab vini, yes. Ok, ok, ya. Bye. Parey la zot war la, nou ganny en call ki annan kliyan bezwen vin lapwentman menm. Pa pou kapab fer zot vin tou ansanm. Apre la, dimoun pa pe tro, pa bezwen met tro bann keksoz dan latet osi la, zis koupe, dimoun pe koupe, zis ale. Fer zot bann lave kot zot tou zafer, wi. Ya. Pour le moman la, i stab. Still i annan enn de bann difikilte ki nou ankor pe rankontre, sa i vin lo kote, vi ki rate of exchange in monte. I fer ki sa prodwi ki ou ti pe aste li at that price lannen pase, ti annan rate of exchange ki nou ti pe kalkile. Be la, ozordi, i annan lot rate of exchange ki'n monte. So, pou war pour dir STC pe fer en kantite perd. Apre, akoz nou pa pe fer monte nou pri vann avek nou bann kliyan, customers. Pour le moman la, dir nou pa ankor war sa kantite restructuring the business, nou war plen bann parey lo kote bisiklet, nou war zot pe al anploye dan lezot sekter, tel ki sekirite, lot, lot, pour zot kapab ganny survive. Mwan, mon pou dir i en pe difisil, pa tou biznes i kapab diversify zot biznes. I pa fasil, i en risk, i plis larzan bezwen met ladan dan sistenm, ou bezwen reorganiz ou biznes. E at the moment, mannyer in arive, nou annan plis ki en an nou dan COVID, i en pe difisil pour ou al invest ankor. Me selman pour diversify, laplipar dimoun, nou'n fer en survey lo La Digue, laplipar dimoun i pa vwar, about 70% dimoun i pa vwar ki mannyer sa i pou aplike pour zot. Tousala i pran letan, i pran 5 an pour ariv sa nivo. La, pei pe al reouver, eski ou krwar biznes pou pick up vitman, ouswa pou pran letan? I pa pou pick up that fast. It would be very slow. Akoz sa bann etranze ou sa bann touris pe vin Sesel, ki zot osi dan zot pei, zot annan problenm ekonomik. Par egzanp, pour zot tir larzan par kote pour zot vin vakans, ki zot osi, zot pou annan sa restriksyon pour zot fer zot depans. E selman, I am sure it will pick up, but not that fast, but slowly, slowly. We must keep our fingers crossed. Mon ti a voudre keksoz ti a vin normal, so we can pick up the industry. You should diversifye ki ou biznes. You should never put it in one basket. Yes, this is one lesson learned for everybody now. Yeah. Serten biznes i vreman konsernen ki mannyer keksoz pou ale. Wi, nou pe ouver le 25, nou pe ouver Sesel avek lemonn le 25. Me sa i pa tou depan lo Sesel, si nou tou nou ganny 70% immunity, herd immunity, me selman i depan osi lo bann pei an deor. Si i ouver, it will be wonderful, nou ganny kliyan, menm si i trickle in, it will be, pour nou, i pou parey lenspirasyon pour nou zil, akoz telman keksoz i down. Nou bezwen reste optimistik ki keksoz pou pick up, nou pa kapab think the worst. Okay? So, nou a esper once ki border i ouver, and then we can comment lo ki mannyer nou pou war lavenir biznes, akoz for now, it's uncertain. The fact we open at 25 of March, Seychelles is open for all the country, mostly of the country, apart South Africa for right now. It's quite good. The issue, in my opinion, looking at what is happening today in Europe in general, Germany, Italy, there is some region that start to do lockdown again. So you see, we depend a lot for tourism, especially Europe tourism from Europe. Doing like this, maybe they can support to vaccinate the people, and the same time they have a holiday here, and the same time economy moves a bit. This is some dream, you know, because for our people here, we have to think what to do to improve, to go back again in the same business like before. I demann sa konmsi konprenezon parey ant nou ek nou bann suppliers. Vre parfwa, enn ler nou ganny dir pour dir nou al ek middleman. Be selman petet sa middleman in ed nou la, parey nou get sa bann suppliers ki nou'n ale, bann letan COVID, kot ti difisil, kot nou pou al nou source, nou'n al kot sa bann middleman, Dubai avek Singapore. Be selman zot in ede. Ler ou pe gete sa COVID, li fer ou vin en pe pli wise. Ou bezwen mazinen pour dir ou pa kapab depan lo gouvernman pour serten keksoz. Bezwen depan lo mon biznes, ou war. Konmsi ler ou get saving, si en keksoz ki pour en zenn, i bon. Sa legzanp ki mon krwar nou pe gannyen, se don't take it for granted. Nou ti en destinasyon ki ti zoli, ki zoli, en pli bo destinasyon dan lemonn, me sa ve pa dir ki nou bezwen sarz sitan ser pour sa. E mon krwar en bon pe pei, ler zot pou repran, la nou annan lavantaz lo Lil Moris, nou pe ouver avan, zot pou ganny sa pti lavantaz, me ler Lil Moris pou reouver, zot kapab afford. The cost of doing business in Mauritius i byen mwen, byen pli ba ki isi Sesel. So, ou pe fer fas ek en gran konpetisyon enternasyonal. So, mon krwar sa servis pou ankor pli enportan isi Sesel. Avan nou ti kapab kasyet dan nou zoli zarb, dan nou zoli natir, pour dir kliyan, OK, defwa mon pa pou donn ou en servis 100%, me get mon pei mannyer zoli, se sa ki ou pe peye pour sa pri la. Me pou vin en moman nou pa pou lo bout zistifye sa kantite larzan ki zot pe peye. Nou annan bann lotel three star ki, ler ou al Dubai, ou pou ganny en five star pour sa pri la. Three star Sesel. So, voilà, se pour sa ki mon pe dir, fodre nou pran en pe sa konsyans, sa awareness pour dir ki nou pou bezwen definitivman donn plis servis, en servis pli atansyone, pli personalize, pli genuine, e en pti pli smile, ou konnen, nou annan bann zoli smile isi Sesel. Nou bezwen montre li nou bann viziter, ki zot, zot lekor welcome. E se lo sa not ki mon pou termin sa enn progranm. Zis pour note ki i annan ankor biznes ki nou ti kontakte, me ki pa'n pare pour vin devan pour vin partaz zot leksperyans. Pa mank sa randevou demen swar pour en lot progranm dan sa enn seri En an COVID, kot nou pou zwenn Vitana ki pou koz lo laspe devlopman lazenes.